Ngolu sé Ayang Sor cinema shooting nam légapé so ngolu gérusugélam daglen nadu. Odokké so aso bantonem ngolum kala. Kangkin tikoto jirai gélam helmet é pulip sudung helmet géma bungne bike kire. গতিকে ভাল লাগিছে। আজি দুইটা কাম হৈ গৈছে আমাৰ, এইফালে আয়াং সৰু শ্বুটিঙো হৈ যাব, এইফালে ৰাস্তাত হেলমেট gémapé dungne biker kídísin ngolum pésola helmet. Supak sé ngolukké Durga Puja so lalen pénam Ayang Sori cinema dém ngolu shooting ém ila dungko. Baje ko kamangai, odokké ajjo ko dungkang, édémé supak ngolu babakai ma, police inspector role dém ngolu so play géla, ngolu kangkanopé shooting ém ila dung, odokké nolu appíngé Durga Puja so kabegé, réngama appíngé aya bilangka. Yeah. Master scene. Rolling. Action. Hey. আৰু এটা কথা ভাল লাগিছে, আজি আয়াং সৰু চিনেমা শ্বুটিং। ইন্সপেক্টৰ পাৰ্টি আহি আছে। গাড়ী দি কেমেৰা লৈ যাবাগে। Roll. Rolling. Action. কেমেৰাটো ডাউন কৰিব দে, যাব দে, ঘূৰাই তলৰ পৰা। বাছ, যা, আউট কৰিব দে। বাছ, এতিয়া জেগাত পঞ্চায়ত গেল ল'বি কি যে? So guys, sé police émna mane sopa duglaram dakku bike checking soli. Actually sé ngolukké Ayang Sor shooting é. Odokké So guys, élé bike appí rokhikang mane checking solilo émna mala. যাওক, যাওক। Checking solilo émna. হেলমেটটো ভালকে লগা, যা। Kato. Mane, checking na dung émna mane. Checking na dung émna. Helmet ভালকে লগা, হা। Okai kolo to. Okai. Ngolu sé Ayang Sor cinema shooting nam légapé so ngolu gérusugélam daglen nadu. Odokké so aso bantonem ngolum kala. Kangkin tikoto jirai gélam helmet é pulip sudung helmet géma bungne bike kire. গতিকে ভাল লাগিছে। আজি দুইটা কাম হৈ গৈছে আমাৰ, এইফালে আয়াং সৰু শ্বুটিঙো হৈ যাব, এইফালে ৰাস্তাত হেলমেট gémapé dungne biker kídísin ngolum pésola helmet. বঢ়িয়া। হৈ যাব। এতিয়া মাষ্টাৰত লৈ, এইটো পাই গ'ল নহয়? মিউজিক। এফএক্সটো complete. Mister Madhav. সঁচা মিছা ইয়াত নহয়। মিষ্টাৰ মাধৱ। সঁচা মিছা? সঁচা মিছা ইয়াত থানাত। সকলোবোৰ থানাত। সকলোবোৰ কথা থানাত হ'ব। সিহঁতৰ গাড়ী উঠাই দিয়ক। সিহঁতৰ গাড়ী উঠাই লোৱা। আগে আগে ইন্সপেক্টৰ বলেৰোখনৰ ওচৰলৈ। আপুনি আৰু আপোনাৰ জীয়েক। এয়া আমাৰ আয়াং চৰি চিনেমাখনৰ আমাৰ শ্বুটিং, লাষ্ট শ্বুটিং ébo na, kama bo. Odokké noluk aralo ngolu Durga Puja so réngamém lengkan diye. Job card আৰু স্কলাৰশ্বিপৰ পইচা আত্মসাৎ কৰা বুলি। Support bilangka nolum komparo. Principal mister. আপুনি আৰু আপোনাৰ জীয়েক লগতে পিংকি দুই নম্বৰী কৰি জব কাৰ্ড আৰু স্কলাৰশ্বিপৰ টকা আত্মসাৎ কৰাৰ বাবে প্ৰিন্সিপাল আৰু প্ৰিন্সিপাল জনোৱাৰ আবেদন মৰ্মে আপোনালোকে তিনিও মিলি